Bu adamın adı Alexandra Forto. Bu adamı ilginç kılan yeteneği ise matkapla resim yapması. Kırıcı delici alet yani matkaplar. Bu tür aletleri yani matkapları kullanıp türlü türlü değişik zorlu bir şekilde resim yapan bu adam. Gerçekten de yetenekli. Bu da insanların ne kadar üretken olabileceklerini gösteriyor. İmkan dahilinde insanların hayata ne kadar ne denilerek kattığını buradan görebiliyoruz.